Bueno, amiguis, esta es la fundación Dejando Huella Colombia, que queda en el municipio de Chipaque. Tiene más o menos 8 años de historia, siempre ha estado en este municipio y alberga más de 150 perritos. Aquí hay perritos que abandonan, hay perritos que maltratan y ellos los rescatan. Ya empezaron, vamos a iniciar el recorrido para que vean todos los animalitos que hay acá. Carolina, cuéntanos un poco de la fundación, cuánto llevas aquí, por qué hiciste esta fundación. Yo llevo 20 años rescatando animales de la calle, pero con la fundación llevo 8 años exactamente acá, pues siempre ha sido en el municipio de Chipaque. Y la fundación nace en la necesidad de tener un lugar digno para albergar los animales que son rescatados de la calle por abandono y maltrato animal. Afortunadamente, pues en Chipaque hace algunos años atrás se miraba mucho el tema del envenenamiento masivo de animales, desapariciones, casos de maltrato severo. Entonces la fundación también nace en esa necesidad de hacer algo por los seres más vulnerables. En el momento tenemos 130 caninos entre cachorros y adultos, y tenemos 15 gatos adultos, algunos con vejez, discapacidad o problemas de comportamiento. Tú me contabas que la mayoría son perritos medianos y medianos grandes, ¿no? Sí. Y eso es un poco más complicado para ustedes. Sí, pues la mayoría de los animales que son abandonados aquí en el municipio son de tallas grandes o tallas medianas, por lo cual dificulta un poco más las adopciones, pues porque desafortunadamente hoy en día las personas buscan más que todo son perritos de talla pequeña y pues jóvenes o así. Entonces acá tenemos también mucho perrito geronte o adulto, como son conocidos, o algunos con problemas de comportamiento. ¿Cuál crees que es la principal causa del abandono o del maltrato? Chipaque, pues por ser un pueblo tan cercano a la ciudad de Bogotá, presenta un mayor número de abandono masivo, precisamente porque estamos muy cerca de la ciudad. Entonces los turistas vienen mucho acá a dejar abandonados los animales, que de pronto ya se convierten en un problema para ellos, y pues por ser un pueblo tan cercano, lo primero que hacen es abandonarlos en la autopista o dentro del municipio, por lo cual tenemos tanto abandono masivo a diario. ¿Cuál crees que es el caso más fuerte que has visto en estos 8 años de la fundación? Uy, pues han sido bastantes. Nosotros hemos recogido muchos animales como te decía, abandonados en la autopista con múltiples fracturas, con gusanos, con desnutrición, muchos con heridas abiertas. Entonces digamos que cada caso es diferente, unos más que otros, pero la mayoría se recogen en unas condiciones de maltrato severo. ¿Qué le dirías a la gente que está viendo este video, a estos 5 o 4 gatos que están viendo el video? Nada, pues yo creo que primordial es como incentivar a la tenencia responsable, a que cuando adoptemos o cuando las personas compran un perrito o un gatico, que tengan como esa responsabilidad de brindarle un hogar de por vida, que no los abandonen, porque las personas no saben lo duro que son las calles, lo que ellos sufren, la indiferencia de los seres humanos. Muchas personas como yo, que somos rescatistas, tenemos llenos los refugios, los albergues, las fundaciones, precisamente por esa irresponsabilidad de los seres humanos. Entonces creo que es una invitación a que seamos conscientes antes de adquirir un animal, a que tengamos la capacidad económica, la responsabilidad, el amor, el tiempo, para brindarle una segunda oportunidad que realmente sea bien para ellos, y no que terminen en las calles padeciendo múltiples necesidades. Y entonces también es como esa invitación a que nos apoyen a las personas que nos dedicamos a esto, porque son muchas las necesidades que tenemos, y para poder seguir funcionando requerimos del apoyo de muchas personas. Ahora que tocas ese tema, ustedes reciben donaciones, voluntariados, si la gente quiere ayudar, ¿cómo hace para contactarse contigo? Si tienen redes sociales. Ok, sí, claro, nosotros básicamente también sobrevivimos de las donaciones. Acá pues necesitamos mucho tema de alimento, tipo concentrado para perros y gatos,
elementos de aseo, medicamentos veterinarios para sus tratamientos. Manejamos Nequi, David Plata, y para los procesos de adopción también se maneja el mismo número en el 315-290-1639 o a través de las redes de la fundación, que es la Fundación Dejando Huella Colombia. Quiero que vean esta parte, a esta perrita pastor alemán. Como pueden ver, es una perrita de raza. Y bueno, esto es lo que pasa cuando ustedes deciden comprar animalitos. No solo el problema es comprarlo, sino lo que hay detrás. Esta perrita era usada para sacarle crías durante muchos años. Estaba encerrada en un parqueadero donde nadie la viera y nadie pudiera denunciar. Estaba amarrada con un alambre. La Fundación Dejando Huella Colombia la rescató y la está resocializando, pues porque ella viene con muchos traumas. Entonces esto es lo que pasa cuando ustedes adquieren perritos, cuando los compran, no se dan cuenta del daño que le están haciendo a una mamá o a un papá que también es explotado para sacar crías. Esto también pasa porque mucha gente tiene a estos perritos en un concepto de que son objetos y son regalos. Entonces en cumpleaños, en fechas especiales como Navidad, compran a estos manes y ya después de un tiempo los abandonan. Así que recuerden, estos manes no son juguetes, son seres sintientes, y miren en qué termina el perrito que ustedes compraron. En este espacio pueden ver que es un poquito donde están los perritos un poco más libres. Si quieres ir por aquí, Richie. ¿Y qué es lo que pasa? Pues que la fundación hace un proceso de selección de qué perritos se llevan mejor con otros, cuáles toleran mejor el encierro que los demás, y pues los ubican de acuerdo a eso. Aquí pueden ver que varios están con un espacio más grande para que corran, para que estén tranquilos. Estos perritos se llevan bien entre sí, así que no hay ningún problema. Esta es la parte posterior de los corrales donde están los perritos. Aquí, como pueden ver, está toda la información de ellos. Está el número de perritos que hay, el nombre de cada uno y el tamaño de ellos. La gran mayoría de estos perros son tamaño mediano y grande, o directamente perros grandes. Y esto pues dificulta un poco la adopción, porque la gente cuando tiene apartamentos no quiere perros grandes. Marica, píllese un cucarrón. Es re grande, weón. Les decía que el hecho de que los perros sean de mediano a grande o directamente sean grandes complica un poco la adopción. La mayoría de la gente tiene un mito sobre el tamaño de los perros, sobre todo en apartamentos. Y realmente pues desde que ustedes tengan un perrito y lo saquen juiciosos, lo saquen a correr, lo saquen a socializar con más perros, pues realmente no importa tanto que sea un apartamento pequeño. Eso ya está demostrado que no hay tanto problema con eso, ¿vale? Es más como una excusa de la gente para no adoptar. Amiguis, encontramos nuestra propia dog pool. Ella se llama Kira y tiene una historia muy particular, porque cuando la cachorrita la abandonaron, ella contrajo moquillo en la calle y pues bueno, parte de su tratamiento causó que perdiera su dentadura. Como pueden ver, ella tiene la lengüita afuera todo el tiempo. Ven, muñeca. Ven, niña. Pues ya que no tiene dientecitos. Sin embargo, es una perrita joven, sana. Ella tiene aproximadamente 3 añitos y está buscando un hogar para el resto de su vida. No tiene nada, es chimuela. Y si quieren participar en su proceso de adopción, se pueden comunicar con nosotros. Les vamos a dejar aquí todos los informes, o directamente con la fundación. Por favor, denle una segunda oportunidad a nuestra dog pool para cogernos aquí en la fundación, mostrarnos todos estos casos, y sobre todo gracias por la labor que haces. Ay, muchas gracias de verdad por haber venido. Siempre bienvenidos, y las personas que de verdad deseen de corazón cambiar el mundo para los animales. Creo que hay diferentes formas de vincularse, y de verdad gracias por abrirnos este espacio, porque es una manera de llegar a otras personas para que nos ayuden a seguir cambiando la vida de miles de animales. Bueno, Carolina, no te ilusiones ya mucho, porque a nosotros no nos conocen nuestras mamás ni siquiera. Y este fue todo el recorrido por la Fundación Dejando Huella Colombia, aquí en Zipaqué. Queremos agradecer a Carolina, que pues, nos abrió las puertas para contarnos todas sus historias. Y pues nada, ya saben, si quieren donar, pueden donar dinero, comida para animalitos, cobijas, medicamentos, colchones, camas, cobijas, etcétera. Ya dije cobijas, bueno, cobijas también. Y les vamos a dejar aquí abajo todas las redes sociales de ellos, para que se comuniquen con ellos, para que vengan. Próximamente vamos a hacer voluntariados también con ellos, entonces para que estén pendientes. Y no olviden suscribirse a nuestro canal, ver todo el capítulo, darle like, compartir con todos sus amiguitos. Recuerden que estamos en Instagram, en Threads, en TikTok y en Facebook. Y queremos agradecer especialmente a Richie,
que hoy vino a acompañarnos. Pero tranquis, tranquis que te lo vuelve. Entonces nos vemos en otro capítulo de Black Dog. Mucha confianza, manchas. Mucha confianza con usted. Ya, mira, mira. Viste a morder esto. Los huevos no, los huevos no.